yapharo. Sir, for presenting here. Kindly yourself within 30 minutes. Here, for coming for us. Jotono kaham khe thwngdi. Tension kwrwi. Auni aihuita kuangnin Dewan Bam Knockout Cricket Tournament 2025 hi final ko nardai lomngoi Jirkanto versus Biswa Chandra Para. Hi final match jaipa takanin hi enrang ta singnin nakun Johnson Ron mipui om kipka. Hi Deptamra ground khaktung, hi field khaktung pheng an hungrang ta singnin. Akanung khatka hoilung, player ngai, nang bo, nang room ko nom nang tia. Mama na bwkamo doubt kaisa rules kahna. Hani semi final lai ha, Jirkanto versus Korngai daha. Rajnagar lai lai ha. Ball delivery thoma na ha, field, batting ni ha suk ni ha. Asuk no ama, mane ring ni tonin out pick khe. Ama pick khe. Mane sama teng khatcha ma hana, teng khatnin ha, asung lut nangar ha bowler ni. Anung, hima mi umpire kana chang no, no ball chang ada. Ami ton hum no ball chang. Aji rai, ai tam te? Aji rai tam le te. Alai nung ha. Amang to, mane captain le captain son tenang, mane Volunteer, Dewan Bam Committee তরফ থেকে যারা volunteer omngoi ground kip saban chu theng tengkha nung om chuluk thayat. Bowler ni tun jar mata bwkha. সুশৃঙ্খল ভাবে hi khela পরিচালনা tangka se volunteer ngai. Je nung omna munkun jar jar omna kun. Kerang ta signin nuna kai u. Bowler ha, weni wei thum kaila jong nung ha, pick kai nung. Assistant keeping ha, batting ha kai nung tak jong bowler ha, aisu. আজকে দেওয়ান বাম knockout cricket টুর্নামেন্টে ফাইনালসে মুখোমুখি করবেন জিরকান্ত ভার্সেস বিশ্বচন্দ্র পাড়া। টস করলেন Atu Marat, Jirkanto Kwasangrat. Ball. Ball. Nangni field. Oh, nangni field na? Nangni mi? Batting dok, do. Do. Sowaino ball tarang tasine arthok. Bat kana thumi chu Omoilo Jamatia itun ball aki matu takle. Omoilo Jamatia chu slip kana thoya. Itun keeping kana se noga boino nin 4 run. 4. Omoilo Jamatia. Biswachandra Parang. Luksal sai tu bai noni akim ball torang tasini artok ball atoya, ball atoya, maitini Milon ju, off cover drive ta boundary dem din tang, maitini Boundary se mak run, 1 run lak slamdok. Over. Monto.